Om Shri Sai Ram. As we pray to Bhagavan, I perceive him here seated in an ochre robe, and I repeat as he speaks. Yo oro a Bhagavan y en la medida en que él me habla, yo voy a repetir lo que él me habla. Sarvarupa dharam shantam, sarvanama dharam shivam, satchidanandam advaitam, satyam shivam sundaram. Which means, Esto que he dicho quiere decir, Sarvarupa dharam shantam. He is the embodiment of peace who takes all the forms. él es la encarnación de la paz que toma todas las formas. All the names belong to him, Todos los nombres le pertenecen and he is the embodiment of auspiciousness. y él es la encarnación de lo auspicioso. Satchidanandam Advaitam. He is the one without the second, Él es aquel que no tiene segundo and he is the one who is embodiment of truth, awareness, and bliss. y es la encarnación de la verdad, de la conciencia y de la bienaventuranza. In fact, his very nature is Satyam Shivam Sundaram, that is truth, goodness, and beauty. En realidad su verdadera naturaleza es la belleza, la verdad, The embodiments of truth, goodness, and beauty. encarnación de la verdad, de la bondad y de la belleza. An object has a shadow. Un objeto produce sombra. By looking at the shadow, one can identify the object. Mirando a la sombra uno puede identificar el objeto A tree's shadow will tell that the tree is around. y la sombra nos dirá que hay árboles alrededor. A man's shadow will indicate that the man is around. La sombra de un hombre indica que hay un hombre ahí. Likewise, objects can be identified with the shadow that they cast. De esta manera también todos los objetos pueden ser identificados por la sombra que generan. Even if you don't see the object, if you see the shadow, you will know what it is. Incluso si usted no ve el objeto, al ver la sombra, ya sabe de qué objeto se trata. Likewise, where there is truth, where there is goodness, De la misma manera, donde hay verdad, donde hay bondad, where there is beauty, donde hay belleza, there is no other way but there is presence of divinity. no hay nada que no sea la presencia de la divinidad. What is this truth? ¿Qué es la verdad? What is goodness? ¿Qué es la bondad? And what is beauty? ¿Y qué es la belleza? None of these indicate or are associated with the external. Ninguna de estas tres cosas está asociada con lo externo. Their origin is deep within, their expression is only external. El origen está profundamente adentro y solo la expresión es externa. The source is within, the reflection is external. La fuente está dentro, es interior y el reflejo es externo. Truth is that which does not change with time, space, and situations. La verdad es aquello que no cambia con el tiempo, con el espacio o con las situaciones. It is the same before, it is the same today, and will remain the same forever. Es lo mismo era antes, lo mismo es hoy en día y lo mismo será después. Divine, who is the embodiment of the truth, La divinidad, que es la encarnación de la verdad, is truly changeless. es verdaderamente no cambiante. If something changes with Sí. time or situations, it Sí. cannot be truth, therefore can't be divine. Si algo cambia con las situaciones o con el tiempo, entonces no puede ser verdad y no puede ser divino. Bodies come and go, Los cuerpos vienen y van, therefore they cannot be truths. así que no pueden ser verdaderos. Whether it's the body of an animal or a human being or even of that of God. Puede ser el cuerpo de un animal o de un ser humano o incluso de un Dios. They are temporary, not permanent. Son temporarios, no son permanentes. So that which is temporary and changing Así que- cannot be truth. Aquello que es temporal y que cambia no puede ser verdadero. What remains changeless forever alone can be considered truth and therefore divinity. Solo puede ser considerado verdad y divinidad aquello que nunca cambia y siempre se mantiene What igual. is Shivam? ¿Qué es Shivam? It is not name of a god. No es el nombre de un Dios. Truly it means auspiciousness or goodness. En verdad quiere decir auspicioso, quiere decir lo bueno. Wherever there is good, there is God. Donde hay bondad, ahí está Dios. G-O-O-D is good. Esta palabra quiere decir bondad. G-O-D is God.
El jiva, el alma, es buena, es Even bondad. in the very spelling of the two words, you can see that God is inside the good. Incluso junto con estas palabras ustedes pueden comprender que Dios subyace, está dentro de, So where de there lo is bueno. good, where there is good being done, there is no doubt there is the presence of God there. Cuando se está haciendo el bien, no hay ninguna duda de que ahí está la presencia de Dios. Any act done without any expectations, without any selfishness, purely with the thought of welfare of others is good. Cuando actuamos sin ninguna expectativa, sin esperar nada a cambio, únicamente buscando hacer el bien, eso es un acto divino. And wherever such an act or action is happening, there is no doubt there is presence of God. Y cuando un acto así está hecho en cualquier lugar, podemos no tener ninguna duda de que es un acto hecho por Dios. It can be in any name, can be under any banner, can be done by any person of any country, of any caste. Puede ser hecho por cualquier persona, bajo cualquier país, no hay duda de cualquier casta, de cualquier clase social. It does pero not matter. no importa, es un If it acto. is good, Si it is es God. bueno, es Dios. Then there is beauty. Y hay belleza entonces en ello. It's not that which is what we see with these naked eyes. Eso no es lo que vemos con los ojos, con estos ojos desnudos. For in this changing world which is perceived by these physical eyes, everything is changing. Porque en este mundo pasajero, todo lo que percibimos con los ojos está cambiando todo el tiempo. A flower that is beautiful now, in a short while, will fade away and lose its beauty. Una flor que ahorita puede ser muy bella, pronto, un tiempo muy rápido, va a perder su belleza y su fragancia. Likewise, a body which is beautiful now, with time will age and lose its charm and beauty. Cualquier otra cosa puede perder su encanto, su belleza con el tiempo. Therefore, such a beauty which is only skin deep and changes with time cannot be attributed to God who is changeless. Pero cualquier belleza o que no sea duradera y que cambia con el tiempo no se puede atribuir a Dios. Therefore, that which is changeless alone is true nature of God, and therefore that beauty alone is beauty which is changeless. Así que la verdadera belleza es aquella que no cambia y los atributos de Dios es que nunca cambia, siempre es el mismo. This beauty is that which is changeless, and therefore it has nothing to do with the external. Esa belleza de Dios no tiene nada que ver con lo externo porque ella nunca cambia. The source of this beauty is within. La fuente de esta belleza está dentro. The actions, the words, the thoughts that are dipped in selflessness, in pure love, are beautiful. Las palabras, los pensamientos, las acciones que están imbuidas de desapego y de belleza son Dios. A pure thought is a beautiful thought. Un pensamiento puro es un pensamiento bello. A kind word is a beautiful word. Una palabra amable es una palabra bella. A compassionate act is a beautiful act. Un acto compasivo es un acto bello. Such a kind thought, word, or action will never perish. Una palabra, acto, pensamiento amable será divino. A prayer made for the welfare of others selflessly is a beautiful prayer which must be fulfilled. Una oración que se hace de manera desapegada, buscando el bien de otros, haciéndola para otros, es una oración bella y será A beautiful realizada. word of kindness spoken to someone in grief will give the peace, give the happiness to the person which remains forever. Y esta palabra que tiene belleza y que es otorgada o este acto para el beneficio de otros le dará también ese sentimiento a la persona que la genera. And any selfless action taken up for the sake of others shall remain forever. Cualquier acción que se hace para el beneficio de los demás será eterna. In this passing world, the changing world, with passing time, everything has changed. En este mundo pasajero en que todo cambia, esto, por ejemplo, nunca cambiará. But these three, which are the very nature of God, remain forever. Pero estos actos, pensamientos y palabras verdaderas truths- pertenecen a Dios y siempre durarán. The truth that you are divine and not less. La verdad de que usted es divino y no es menos que esto. The good that you do to others, that is auspicious. La verdad que usted hace a otros, el bien que hace a otros es auspicioso. And your pure thought, word, and action are the beauty, Y la belleza es la bondad en los pensamientos, palabras y acciones. which shall never perish, which will never perish. Y esto nunca terminará, nunca And morirá. therefore, they are the very qualities of divinity.
Las cualidades de la divinidad nunca mueren. Wherever you see these, know for sure that it's divine. Donde ustedes vean esta belleza y esta bondad, ya sabrán que ahí está Dios. In whichever form, whichever name, it does not matter. Con cualquier nombre o forma, no importa cuál le For pongan. all names and forms belong to Him Todas alone. las formas y los nombres le pertenecen a Dios. With this as the very basis of your understanding, you must look at yourself and the world around. Pero esto, para entenderlo, tiene que mirar a sí mismo, hacia sí mismo y mirar a su alrededor. Somebody who puts on green glasses will see the world green. Si alguien se pone anteojos verdes, va a ver el mundo verde. Somebody who puts on red glasses will see the world also as red. Si alguien se pone anteojos rojos, va a ver el mundo rojo. But somebody who puts on clear glasses will see the world clearly. Pero si alguien se pone anteojos transparentes, va a ver el mundo transparente. If you put on the glasses of truth, goodness, and beauty, you will see divinity everywhere. Y si ustedes se ponen los anteojos de la verdad, la bondad, verán eso por todas partes. But if in the other way, if you put on the glasses of individuality, selfishness, and attachment, you'll see everything as the same. Y si ustedes se ponen los anteojos de la envidia, de los celos, del apego, verán el mundo de esa manera también. Therefore, Swami always says, do good, be good, see good. Por This eso- is the way to God. Swami siempre dice, hagan el bien, piensen el bien, actúen el bien, hablen el bien. Ese es el camino a Dios. So good is the very signature of God. Porque la bondad es la firma de Dios. The world today is suffering because there is not enough good that is happening. El mundo de hoy está sufriendo porque no hay suficiente bondad. In the name, there are conflicts and clashes with the pettiness of one's thinking. En el nombre de Dios incluso hay conflictos, peleas, disturbios. They are unable to understand that everyone is the limb of the same body. Hoy en día no se entiende que todos somos un miembro de un mismo cuerpo. God did not create anyone or anything with partiality or differences. Dios no hizo a nadie con parcialidad ni con diferencias. He provided the same water, same earth, same air, same light to everyone equally. Él les dio de manera igualitaria a todos la misma tierra, el mismo agua, el mismo aire. But it is men who divided and differentiated. Pero es el ser humano el que se distanció y se separó. Therefore, if you develop this divine vision, you will see the oneness in everything. Así que si ustedes miran el mundo desde este punto de vista, con esta visión divina, verán a Dios en todo. There's nothing wrong in the creation. It is only in the vision that there is something lacking. No hay nada malo en la creación. Las carencias están en los anteojos, en la visión. Set your vision right, you will see the creation in the right way. Si uno mira de la manera correcta, ve la bondad en todas partes. Narasimhamurti said, Swami's mission is not over. Dijo mi antecesor que la misión de Sai Baba no ha terminado. That is true. Eso es verdad. Because my mission will not get over till the last person on the earth is transformed into divine. Porque mi misión no terminará en este planeta hasta que la última persona haya sido convertida en divina. I will take some form, some name, and keep coming till I accomplish that. Y yo seguiré viniendo hasta que termine de completar esta meta. I was there before doing the same thing. I am doing now the same thing. I will continue doing the same thing, maybe assuming different names and forms. Yo estuve antes haciendo esto y ahorita lo estoy haciendo otra vez Ahora- lo mismo y vendré después para seguirlo haciendo otra vez en distintas formas y nombres. For I am not attached to any name, place, or people. Pero yo no estoy apegado a ningún lugar, ni nombre, ni persona. I am attached only to my work that I have come for. Estoy solamente apegado a mi trabajo por el cual vine. And I will go wherever my work is being done. Y yo iré a cualquier lugar en donde mi trabajo se esté haciendo. I will be with whoever is doing my work. Yo iré a encontrar a quien quiera que esté haciendo mi trabajo, For that is dear to me. porque eso es algo muy querido para mí. I am with all those who are there for me, Yo estoy allí para todos aquellos que están para mí. who are here to grant joy to people around, Yo estoy aquí para otorgar alegría alrededor a todas las personas, to help people come back to the right path who para have strayed ayudar away, a las personas que se salieron del camino a volver al camino correcto, and to give the poor and needy what they lack. y para dar a los pobres y a los necesitados lo que necesitan. Whoever does these three, I am there with them.
Quien quiera que haga estas tres cosas, yo estaré allí con él. Whether seen or unseen, whether known or unknown, whether realized or unrealized, Sea que me vean o que no me vean, que me conozcan o que no me conozcan, I am there. yo estoy ahí. With all those who live their lives on the basis of this truth, goodness, and Yo beauty. estoy allí con todos aquellos que llevan sus vidas en esta base de la belleza y la verdad y el amor. That is my work which I love. Ese es mi amor, esa es mi vida en amor. And I love those who are doing that. Y yo amo a aquellos que están haciendo esto. And I will be with them wherever they are. Y yo estaré con ellos en cualquier lugar en donde estén. Today, I'm here because my work is being done here. Yo hoy estoy aquí porque mi trabajo se está haciendo aquí. And I know much more of my work will be done here. Y yo sé que mucho más partes de mi trabajo se harán aquí. For there is no other way but to follow Swami in order to redeem the world. Porque no hay otra manera sino seguir a Swami para redimir al mundo. In times to come, En los tiempos por venir, having fed up with all the greed, selfishness, violence, and hatred, the world will look forward to peace, to camaraderie, to brotherhood. cuando el mundo ya esté cansado, saturado de los celos, de la envidia, de los odios, de las guerras, volverá a la solidaridad, al amor, a la unión. At that point of time, my people and my places, these centers, will serve as beacon of hope and guidance to all those who seek. Y en ese momento mis centros, mis grupos SAI, serán unos faros de luz que van a guiar a toda la humanidad. I am moving around, traveling and meeting people to establish such beacons of hope and love. Yo estoy viajando, estoy yendo de un lugar a otro para establecer estos lugares que sean faros de luz, de esperanza y de amor. The scriptures say, Ekoham Bahusyam, one becomes many. One becomes many. One becomes many. Uno se convierte en muchos. That is how it is with God. Así es como es con Dios. Just as the same sun which is shining in the sky reflects in all the ponds, all the puddles, all the water bodies, Así como el sol que está en el cielo se refleja en todas las fuentes de agua, en los lagos, en los laguitos, en los ríos, likewise one God becomes many in the hearts of devotees. de esa manera el Dios uno se refleja en los corazones todos de los todos los devotos. corazones. Likewise, where there is purity of heart, divinity will manifest. De la misma manera, cuando hay pureza de corazón, la divinidad se manifiesta. In the hearts of such pure devotees I reside, and through them I do my work. En los corazones de estos puros devotos, yo vivo, yo resido allí y allí hago mi trabajo. In times to come, there won't be just one Sai Baba. En los tiempos por venir no habrá solamente un Sai Baba. Hundreds and thousands will transform themselves into divine. Habrá cientos y miles de almas transformadas en divinas. The Vedas declare Sahasra Shirasha Purusha, Sahasraksha Sahasrapad. The Purusha, the supreme being, has thousands of head. Esto declaran los Vedas, la fuente divina tiene miles de cabezas. He has thousands of eyes, thousands of feet. Él tiene miles de ojos, miles de pies. He pervades the entire cosmos. Él abarca el cosmos entero. The meaning is, in the hearts of such pure people, God resides, and through their hands, through their feet, through their eyes, through their faces, He manifests. El sentido de esto, el significado es que en el corazón de estas personas puras, Dios reside y se expresa a través de sus pies, a través de sus manos, a través de sus ojos. If you move a magnet in a pile of sand and iron filings, Si usted mueve un imán donde hay un montículo de limaduras de hierro it will attract the filings and leave the sand. y de arena, dejará el imán, no atraerá sino el hierro y dejará la arena. Likewise, as Swami moves from place to place, country to country, De la misma manera, cuando Swami va de un lugar a otro, de país a país, He's attracting all His people to Himself, Él está atrayendo a todas las personas hacia sí mismo, who would not merely be a witness to the mission, but they will be the part of it. para que ya no sean solamente unos testigos de su misión, sino que sean actores en su misión. He'll identify and attract those iron filings, those pure devotees, from a pile of sand or the crowd. Y en ese montículo de arena con hierro, Él va a atraer a los verdaderos devotos como atrae el imán las limaduras de hierro. Otherwise, how else do you explain with such few people so much is being done?
¿Cómo se explica entonces que tan pocas personas están haciendo tanto? Because they are not operating at their human limited capacity. Porque ellos no se están basando en sus capacidades humanas limitadas. They are operating at the unlimited God capacity. Están operando con la capacidad ilimitada de Dios. For their purity, their selflessness have made them closer to their divinity. Porque su pureza y su falta de egoísmo los ha acercado a la divinidad. And as they live closer to the magnet, they themselves become magnet. Y en la medida en que ellos se van acercando al imán, se van convirtiendo en imanes. There is a great transformation happening around the world. Es una gran transformación que se está sucediendo en este momento en el mundo. A silent revolution is happening. Está dándose una revolución SAI. Slowly and slowly, but steadily and gradually, Lentamente, lentamente, pero de manera firme y gradual. good people are coming together Buena gente, la gente buena se está reuniendo, acercando unos a otros. who are willing to sacrifice for the others, sake of others, Aquellos que quieren sacrificarse para el bienestar de los demás. who are ready to put their individuality behind for the sake of collective good, Aquellos que están dejando de lado la individualidad por más bien la unidad en la bondad. who are courageous enough to discard their pettiness to embrace the vastness of divinity. Aquellos que ya no tienen esa pequeñez, esa mezquindad y que pueden realizar la amplitud de la divinidad. I'm searching and finding my people Yo estoy buscando y buscando y encontrando a mi gente and developing them, training them, evolving them to be me. y lo estoy entrenando, llamando y dirigiendo y guiando para que sean yo, So that, like mirrors, you all reflect the same love that I am. para que como espejos reflejen el mismo amor que yo soy And you all become the expressions of that divinity which is within you. y para que todos ustedes se conviertan en la expresión de esa divinidad. That is the purpose, that is the point to which I am working. Ese es el propósito y este es la meta para la que estoy trabajando. And don't be fooled by all this that is happening. This is not the end. No se dejen engañar por todo lo que está pasando, todavía no es el final. Don't be guided or rather misguided by names and forms. No se dejen guiar ni guiar mal equivocadamente por los nombres y las formas, For I am beyond. porque yo estoy más allá de eso. And as I said, till the last person on the planet is transformed into divine, I will keep coming in some name, in some form, in some place, and through someone, I'll keep doing my work. Y yo voy a estar viniendo, continuar viniendo hasta que la última persona del planeta se transforme y a través de una, de muchas personas voy a seguir haciendo mi trabajo. That is my divine work, Ese es mi trabajo divino, which I am attached to and I love. al cual estoy apegado y el que amo. And if you want to enjoy this divine love, divine joy, then you must also work. Y si ustedes quieren unirse a este trabajo divino, tienen entonces que trabajar. By repeating the name of the food even 1,000 times, your stomach is not going to be filled. Su estómago no se va a llenar aunque repita el nombre de la comida durante 1000 veces. Or by staring at the picture of the food, your stomach is not going to be Ni filled. tampoco su hambre se va a ir mirando una foto de la comida. Or del by alimento. talking and listening about food, your hunger is not going to be Tampoco satisfied. su hambre va a desaparecer si usted simplemente está hablando sobre la comida. Only when you eat that you will be satisfied. Solamente cuando usted la come se sentirá satisfecho. It is time to put all that which you have learned, heard, read, seen into your own life. Ya es hora de que apliquen en sus propias vidas todos lo que han oído, lo que han visto, lo que han escuchado, So that you digest it, assimilate it, and get energized. para que empiecen a sentirse energetizados al ser alimentados por esto y empezar a aplicarlo en sus vidas. Each one of you is nothing but me, Cada uno de ustedes escojan únicamente a mí, but covered with lot of rust and dust. Covered with rust and dust. Dust? Sí, como quien dice, está el polvo tapando la verdad. Once you remove that, it's only me inside. Once you remove the rust and dust, it is only Swami inside. Ah, sí, cuando se quita el polvo de encima, el mugre, lo que está tapando la verdad, lo único que queda dentro es Swami. With the water of love Con el agua del amor and soap of service, y con el jabón del servicio, all this accumulated dust can be cleaned up. todo este polvo acumulado puede ser eliminado. And the divinity which is within will shine forth.
Y la divinidad que refulge adentro va a brillar. Not only it will brighten your path, but it will also brighten the path of others. Y no solamente va a salir hacia afuera iluminando sus vidas, sino la de todas otras personas a su alrededor. May you all lead your lives in accordance with these principles. Que ojalá que todos ustedes vivan sus vidas de acuerdo con estos principios. May you realize your truth and teach this truth to others by practice. Deseo que todos ustedes realicen estas verdades y que las compartan con otros. May you revel in that divine bliss and share it with others. Que ustedes siempre vivan en bienaventuranza eterna y la compartan con otros. And as you walk and transform yourself in this path of spirituality, you help others walk too and help them transform. Y en la medida en que ustedes avancen y caminen en este camino de la espiritualidad, ayudarán también a otros para que también cojan este camino. That is the help that you can do to me. Esa es la ayuda que ustedes me pueden dar a mí. By helping another person Ayudar reach a his otras divine personas. destiny. Ese es mi destino. You have questions? ¿Tienen alguna pregunta?